Değerli muhterem seyircilerimiz, Trafardan inşallah devamlı sizinle aziz seyircilerimizin de burada hazırdan konuşuruz. Bu İmam Ali'nin yasının Allah yanına ecri nerede, tevabı nerede? O burada hazırları görür inşallah. Burada güzel güzel sözleri icdir. Kalın bile bir şey gitmeyin. Düştü namaz vaktinde o Allah'ın katında. Düştü namaz vaktinde o Allah'ın katında. Ağlayın Aliye, ağlayın Aliye. Zeynep ananın yüreği düştü Ali düşende. Nasıl kıydılar karara çekilen o ezende. Ali sana fida olamadı canda bedende. Sana aza ilerem ben ya Ali her zamanda. Düştü namaz vaktinde o Allah'ın katında. Düştü namaz vaktinde o Allah'ın katında. Biz bugün hazır olduk Cami İmamül Hakim Leyla'l Kadir günlerde bu Leylet 21 inşallah bir İmam Ali şehadatlı geceleri biz Allah vefıklasın kumtula farları üzerlerini düz yola salsın. Biz Allah'ın gerek duruz ve aybar bu mecalislerden. Yani Şeyh Alavsa da okudu imamın ne şeyidir risalesi bu ümmete. Tesamuhuydu, taatuftu, yetimlere mukayyet olmağıydı. Yani imam mukayyet olurdu yetimlere. Biz de gerek burada her yetime, bizim yetimlerimiz çoktu. Bu hastan el fiyatlatıdan beri diye kim şehitlerimizin çokları mevcut tutsun. Her kişi özlerine mukayyet olsun. Ne de mukayyet olursa olsun özüne müsaade eylesey. Bir şey alsay, bayramda sorsay özün geçsey geçsey. Bizi Allah vefıklasın sizi bize inşallah. Bugün burada hazır olduk. Mescid-i Hakim'de, Cami-i Hakim'de hazır olduk. İmam Ali'nin şehadetli günüdü. Tabii İmam Ali bu gece kim şehit oldu? 21 Ramazan'ın 21'inde şehit oldu. İmam Ali şehit olmamış bir neçe noktasıyla da yığıştırdı Ehl-i Beyt'in. Mündüm neyim İmam Hasan'a Kumsun vasiyet eledi. Oğlu İmam Hasan Kumsun'dan büyüğüydü. Dedi menden sorursan İmam Say, menden sorursan Halifem Say. Mündü İmam Hüseyin oturuy, Zeynep'in oturuy, İmam Abbas oturuy. Mündüm neyim vasiyet eledi Allah Allah namaza. Namaz ise mukayyet olun, oruç ise mukayyet olun, yetim ise mukayyet olun, hatta konşu vasiyet eledi. Bu İmam Ali, İmam Hasan'a seyleyende bize seyley. Bu İmam Ali, İmam Hasan'a seyleyende ümmet Muhammed'e seyley. Fakat İmam Hasan şeylemi, yani biz ders alak özlerinden. Bugün, Leyla'tı 21 من Ramazan, Leyla mübareke, Leyla'l Kadir'de, yani ibadat, Allah özen, elfi senekim. Yani Kur'an'da söyleyeyim. Acırı. Sadıflıydık içinde vefat ve istişhad. Emir-i Muminin aleyhisselam. Ahad a'midet-i din. Vasî Resulillah. İfkaralar didasıydı. Ezekkat-ül Kufi'ye onurdu Emir-i Muminin. Koymazdı aç ifkara kalsın. Bu ümmel İslamiye sundu bir fatahile men fatahilet-i din. سلام الله عليه أخو رسول الله وصي رسول الله فسلام الله عليه يوم ولد ويوم استشهد ويوم أمر بالمعروف على يد أشكى الأشقياء عبد الرحمن بن ملجم المرادي أوز بليده بيغمبر بليده لكنه بتاريخ حاقته ألم حاقته لكنه ألمس تاريخ ألمس قال ده بصماته إمام علي عليه السلام İndiye kimi? Yani benim ıksasım tarihti, bakalöriyos tarih. Ben okuyayım yani. İfkaralar çıkardılar özel önünden sonra. Küfede oğunurdular. Eyne saki el fukara, eyne ebul fukara, eyne Ali bin Ebi Talib. Ne kadar seyleştik? Ne kadar seyleştik İmam Ali'ne hakkım vermen o. ما قام الدين محمد إلا بمال خديجة وسيف علي وإيمان علي فبقين استربوا أماتين أجر قابل لاسين بزي حشر لاسين محمد والي محمدنا بزي حرم نماصن شفاعة علي بن أبي طالب بزي ولا ياسن دايو حق طايدة هر حق طولان علي بن أبي طالب أينما يدور
Ali yedir ol hak mahu. İmam Ali iz geçti hak kardındadı. Yok öz hak tadı. Hak kardındadı. Ve zahmet günlerinde Allah zey ümmet Muhammed'in acrın kabili iles. Ağlayın Ali'ye, ağlayın Ali'ye. Düştü namaz vaktinde, o Allah'ın katında. Düştü namaz vaktinde, o Allah'ın katında. Ağlayın Ali'ye, ağlayın Ali'ye. والجم اغلان سنقيد او اكنج سجدد مركز الصادق الامين الثقافي تابعت للعتبة الحسينية المقدسة مسجد السيد الحكيم ده بزم مجلس عزامز مستمر ده يا سمست طيوخ امير المؤمنين علي بن ابي طالبان ذكرى استشهادنا بو امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام مظلوم يا شاده özün qadr elədilə və illə ənəhu özü ma'ruf idi özündən əşşəcaa cəmi' ma'arik Rasulullah sallallahu aleyhi və aleyhi və səlləm daimən hamil liva rayət Rasulullah sallallahu aleyhi və aleyhi və səlləm əlində idi xum ma'arikdə İslamın özün ağırdan öz idi İslamın əsasın quran cuhudun Resulullahın sallallahu aleyhi ve sellem soyru özünün cuhuduyla bu İslam quruldu. Bu Emirül Müminin Ali bin Ebi Talib insan kamil idi vel kemal lillah. Hum cemi' muvasafat güzel cemallı sıfatlar muvasafatlar özünde mevcud idi. Şecaadan, ilimden, takvadan, varaatan, zuhuttan, adaleden. Lihaddil an adalasına bir kimse yetişemedi. Əlminə kimsə yetişənmədi. Rasulullahdan sonra özünün xumşədə özü mütəfavvıqdır. Bu Əmirül Müminin Əli ibn Əbi Talib bu məclisi biz özünə Quranda əvvələn hədəf əsasi ənəhu bilsin bəşəriyyə bir belə insan var imiş. Və nəhcidik müstəmirdir. Bu nəhcidik lazım istimrar eləsin. Lazım mühüblərində özündə olan müvasafatlardan tapılsın. Özündə olan adətlərdən lazım bizdə tapılsın. Əgər sabır bəbindən isə, adalet bəbindən isə, rəhmət bəbindən isə, insaf bəbindən isə, mürüvvə bəbindən. Əmirül müminin bir büyük kütlə rəhməniyyə idi. Özündə bir rəhmə vardı, vasf olunmazdı. İlə dərəcət ənəhu, eşidiksiz xutabalardan öz özün vurana, özünə, özün zulm eləyənə, qəbilləmədi ənəhu özünə təaddid toxulunsun. Özünə dedi, yediğizdən yedirdirsiz, içdiğizdən içirdirsiz. Mən sağ qaldıysam, istəsəm özünü aff edərəm, istəsəm özündən haqqım alır. Bu mənədə insan var, büşkil qabiliyyə insan var bizim deməsin. Fə biz nə qədər eləsək, Əmir-ül Müminin Ali ibn-i Talibin haqqında azdır. Yetişəmənuq. Tozuna, torpağına yetişən mənuq. Əmir-ül müminin ma'ruf idi özündən ənəhu günüzün cihətdə idi qılışda, gecə cihətdə idi, cihədin nəfisdə idi. Gecə ağlardı, günüzün qılıcından qan axardı fi səbilillah. Rasulullahın sallallahu aleyhi və aleyhi və səlləm hər darığı olanda özüdür kəşifül kürub ən vəcihi Rasulillah sallallahu aleyhi və aleyhi və səlləm. Fə bu nüqtada intiqal eləyək, görnəcə Əbə Abdilləhəl Hüseynin aleyhissələm üzündən keşf elərdi kürubat Əbil Fadlil Abbas salavatullahi və səlamu aleyh. Aydın Rasulullaha Əmir-i Müminin Ali ibn Əbi Talib beləydi. Gələndə ma'rakətül xəndəqda, əv xəybarda, ma'arik çoxdur. Zalimlər gəlirdilər, havarlardılər, həlmin mübəriz, kimsə çıxanmazdı. بس أمير المؤمنين في بعض المعارك مع صغر سنه قخار دوزن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتر درد عمرو بن عبد العامري دي عنده هان جنات يس نشخ ميكم سميا دي قاقت علي بن أبي طالب عليه السلام اشكر زوزن رسول الله أوترت دي يا رسول الله دي يا علي بو عمرو بن الود العامري دي
ديد عوزة عمر ولد العامر سمندق علي بن أبي طالب. الله أكبر. يعني عزوزنا بخني جبر قيمة ويرد عوزو بالفعل عوزن ده قيمة للمد. فشخندا بمعركية رسول الله صلى الله عليه وسلم ديد برز الإيمان كله للكفر كله. حتى بعض الروايات بعض معارك رزقلن ده أمير المؤمنين رسول الله أعلم والاندر ديد يا ربي إن أردت أن تعبد أن تنصر علي بن أبي طالب. أمير المؤمنين قتال ده وصف يوخيد عدل التوصف يوخيد ولكن قلق جانب الإنسان علم النذخ كم سان وصف يوخيد. عنده علم الكتاب عنده علم الكتاب. نبي الله سليمان قضي ياسم ده قال عفريت من الجن أنا آتيك قبل أن يرتد به طرفك. وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. آصف بن برخية وصي نبي الله سليمان كتاب تنبر بعض علم وارده بل قسن عرشنا ديرسي جزم بن جاتر. فكيف علمي كامل كتاب قال زن علي بن طالب من النغض هذا مستوى علمي ياسم دونك جانب الإنسان ولو سيزطه والله رقد يكون. أمير المؤمنين إنسانية أذن دا كامل مواصفات إذا يتم لارا بلنا بالمن بلا رواية تجرى بال أو أي باك للطلاف على أي باك للزاد أذلنا يدردرد. ولهذا أز أذن دا جميع أيتام الكوفة خمس قابي يغشت خمس ضجة إلى لبوكا إلى دل بزبس لين علي بن أبي طالب إذا بزدق أذن استغبر ولو برشيء يسير أذن فضائل النندرة. إن دبز بمجالس لريغش أن جميع أهل تلع فردان جميع طبقات المجتمع قال أن غاية مزنا شيدا أولا الله رضا إلى مخت الله الرضا سنحصل مخت إكن جدخ استغبر أجر قزنق علي بن أبي طالب شأن صغلت مخت استغبر سلاية شسن أجيال مزا قد يكون برجيل قالر أول المجالس تابلماز معلم داقب بيكون خير دايخ معلم ولمز بلن. ولكن بس بمجالس التبت لسخ مجتمعته بمجتمع إن شاء الله خيره قدر خيره بلور إن شاء الله نجح وفق لرزان الله عز وجل. وأمير المؤمنين ذا علم الطلبة إشلمخ بزا شرافته إن شاء الله قزمز تكبغ الله رحمتنا علي بن أبي طالب شفاعتنا قزمز تكبغ محمد وآل محمد شفاعتنا قزمز تكبغ كمذنبين بز مذنبه قناهمز شوخت بلا شلر ده قناهلار مثل مسخنا ده سلو. وعندنا صور من سيزا شكر تقدير قدم ليهم قناة تركمانية عراقية سيلي بمدخ سيز أولا سيز أيناس سيز ببلاد سيز ده چخان مجتمع عكسلر ممنونخ سيز ده رحمد أطايزا سباق سيز دائما بوما حافلاره بوما جالسلاره بوعزلاره نقل المط الله سيز وفق لاسن لجميع ما يحب ويرضى. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. درج إنسان أولم آلي عبدا إنسان بغض إلي النارك إنان جور جافدا هجرت بيان يارا أشت ومبارك قفدا نماز وقت ويانان القانون أبويانان نماز وقت ويانان القانون أبويانان أغلاين عليا أغلاين عليا اشتنا ماز وقتندا وآلهن قطندا دشتنا ماز وقتندا وآلهن قطندا أغلاين عليا أغلاين عليا سندشندا علي الكرار حقيقة بيجا بالمؤلم جيجا على قلوب المؤمنين والمسلمين جميعا باعتبار بيجا وجيجا اكي امام علي صلوات الله وسلامه عليه بطل الاسلام شهيد الله جيجا واقع امام علي صلوات الله وسلامه عليه ليس غني عن التعريف حقيقة يعني اسلام فقد لربيجا بالاضام اكي فقد لاد معذرة وزمان اكي ديسخ 40 من الهجرة وتحديدا ايام باعتبار 19 رمضان ايام
دير قالر ملعون عبد الرحمن بن ملجم المرادي إمام علي ورر صلوات الله وسلامه عليه يرالانر فقالر إكي جن يرالا وچنجو جن شهيد olur. حقيقة إمام علي ديسق أنه o insan da ikki özüne hum alem muhtaçtı ve hasatın bir günde. Bi'tibar İmam Ali aleyhisselam peygamberin deysek metelen tirmidi. Peygamberin terbiyesini alıptı. Peygamberden yaşayıptı. Yani peygamberden bir nuskaydı İmam Ali. Ve lehada diyek ulemelerin bir güzel sözü var diyer acizete en nisa en telide mitle aliyin. Neden ötürme tensilendi bu? Bi'tibar İmam Ali deyduğumuz kim bir peygamberden bir parçada bir nuskada. Peygamberde o insan idi ki özün ulemeler yazdı ulema-i-tarih. Ulema-i tarih getirdiler. Hatta gayr-ı müslimi koydular peygamberi fil mukaddime. Fe İmam Ali bi itibar nefs-i resul olduğu kim geçer. Gelsek biz bir günde ümmü'l-islamiye vakıan İmam Ali'ye muhtaç ettiler. Ne babında İmam Ali'nin sirasına, ahlakına, geçse İmam Ali'nin taamülüne mesela neşkiliydi o zamanda. Evvel şey değilse meten yetimlere. Bak bir günde Irak hakikaten bak yetim doladı. Fe İmam Ali yetimlerin babasıydı. Vakıan İmam Ali yukal enne uğurlanından sonra doktor diyle bir doktor getirdiler. Vasf edildi İmam Ali'ye ennehu diye metelen süt yarasına fedi. O zaman da bulaştı yetimler her kişi eline bir piyala aldılar. Süt av diye metelen yoğurt İmam Ali'ye yöne vecihlendiler. İmam Ali Ebu'l Eytam idi. İmam Ali hum alamında dersiydi. İmam Ali ki ennehu deysek bir kıyme insaniye. Lennehu kema hatta deysek قاورر عبر يبتلا دي إمام علي ليس فقط ملكا للشيعة أو للمسلمين بل هو قيمة إنسانية واقعا بجند مصر منظر إمام علي محتاج تلا إمام علي سيراسنا إمام علي نهجنا إمام علي بقى إكي أو زمان دا شو أحدث ولده ولكن إمام علي استاذ دائما إسلام وحد لاسن على ميخصان أبد استماز إمام علي نغدا حتى سيراسنا أخصي واقعا بزقس حتى معارك الإسلامية ده قال سي إمام علي الأبدا استمز الكوال باشلاسنا بغ بير قضية ور إمام علي حتى في معركة صفين قرد أنه بعض أنصار مثلا سوقي لدير يخ بس قبل لما نخجم سي سوقيخ أي لادي فإمام علي سنبغ بير نشد مدرسة هذا هاس جانب تأصي من جوانب الحياة İmam Ali'den gerek bu ümmel İslamiye aslında özün bir kudva görsünler. Peygamberden sonra fi taamulihim ma'alaytan, fi taamulihim deysek meten aileleysine neşkil yaşar. Ve neşkil metelen sahabalardan yaşıydı. Ve İmam Ali metelen devlesi meten hükümetine geçse metelen neşkil bir adalası vardı meten hükümetinde. Yetimler babında, arvatların babında İmam Ali vakıan deysek bir nusra vakıan bir günde hum alem özüne muhtaçtı ve nehcine, şiesine, sirasına ve hası babdan deysek geçsek metelen ilmine, hilmine, hilmine geçsek metelen bak neşkil bir halim insaniydi İmam Ali salavatullahi ve selamu aleyh fe İmam Ali medresada İmam Ali'nin bir şey dedi sirası, nehci hep de fakir fıkaran anıydı. Sizin bundan nasıl şey? Belki tabaklanır bizim bugünlerimizde fakir fukara mukayyet olurlar. Valla dediğimiz kim bir gün de yani vakıen biz daima bu sen güzel metelen bir şey dediğim metin İmam Cafer salavatullahi ve selam ve diyende rahimallahu men ahya amrana. İhya amr ehlel beyt leysa fakat ennehu nebki metelen deyse yığıl yağ döğünak yok. Ennehu ihya amr ehlel beyt bakar biz imamlarımız ve fil mukaddime deyse İmam Ali ve Cidlal peygamber metelen. Bunlar ne şekil teamüller var müştemelen. Ailelerinin, arvatlarının, şoklarının, komşularının. Sen bak geçseyi vakıen bak peygamberin bir güzel hutbası var. Valla istemem sizi de yıldığımız kimseydi. En o güzel bir hutbası var. Bu vecihler ümmel İslamiye der. Eyyüen nas, innehu kad akbele ileyküm şehrullah bil bereke ve rahmel mağfira. Ve hakede. İmam Ali'nin de ahir şeysinde yaralanından sonra şoklarını yığar. Güzel vasiyetler var. Der Allah, Allah fil eytem. Fela tegubbu affahum. Vela yudayyanne fi حضرتكم الله الله في جيرانكم بخ نغض وسيتي الله لأنه إمام علي سمعتم من رسول الله ها أنه الجار الجار ثم فظننا أنه سيورثه أنه كأنه قونشا كان أحد ورث أولر فحقيقة ديد غمس كما إمام علي برنس خايدة وأم الإسلامية بجندة سياسيين جسي مجتمع جسي أرواد جسي قشي جسي خم علم بجندة إمام علي نهجنا محتاج له أنه
عدالة طبق لمغباب دا ديد ومسكم خم نهجلارن دا سيرلارن دا بيجا بخ إمام عالم تنبيجا قدشو يا سلام بيرد لا عرار يلمازي أزلارنن قاموسلارن دا متكبر يوخد تشوخ متواضع إيدلا إمام عالي قل أوتر لشوخلارن إيار لشوخلارن إمام عالي برغن دير برغن باخت بر أروات باخت بلا بر نيچه يتموار ديد يا أمة الله سن باخي مشوخلا والله ديد بها تانم يو أروت إمام عالي مثلا إمام عالي ده ديد والله بالنار ديد ببالار يتمو شهيد والله بتو إمام عالي نفر معركة ده فديد من إن مبتليم للعنجة داي ناس قول إمام عالي دير جيت بلاش تزارنا خزمتي لمغا فبقى بيقول ديك بز إمام عالي محتاجوخ فبز لابد بالنار عظماء التاريخ من نردن درس الله من نردن مدرسة قرى من نردن حكمة قرى من نردن بناء الأسرة انطلق لر من نردن فرضا بو إمام عالي ياسندان سلاش يعني بلسي هر يرد وار حاضر أردن سلاش بياسدان سلاش وبقول دي دغمس كم سيا وجاء قونش تومس كم بيجا إمام عالن استشهاد ده بيعتبر إمام عالن بيجا فارق لرف الدنيا الفانية كبو دنيا إمام عالن شوك كرس دي دي الدنيا غري غري لغيري لقد طلقتك ثلاثة فبيجن مجالس العزاء واقعا قرولر دي سخت لفر مجتمع عنده وبتن أصلا بلد لارن ده قرولر لأنه إمام عالن برقشي إنسان ده قلده وإنما بيجن ده اسلام gerçekle yetim kaldı iki fi senet 40 min el hicra bi'tibar peygamber demişti ya ali ana ve anta abawa hadi el umme fawaqan bi gün de gerek her muhib her muali ve her imam ali taniyan gerek bi gecelerde bi günlerde mesela aza kursunna imam ali aza ilasinna ihlasinna bi'tibar ennehu minnar waqan hiç avudlanan bir insan da gülle bas elhamdülillah fa istaru bis kadar el imkan najlarin tatbiqliq fi dis hayatina el amaliye bir duayı var, bir söz var bizim milletimize bakanlara. Bizim duamız istarok. Bütün İslam'a ve dediğimiz kim tılafır milletine. İstarok İmam Ali metene kudva görsünne. Hayatlarında, siralarında, nehclerinde, müştemaatta, şerette her de gelse İmam Ali'yi ve kedelike imamları kudva görsünne. Ve Allah'tan istarok bizi size inşallah bilirlerince haşr eylesin. Ve ne kadar sağlık ziyaretlerinden de bizi inşallah mahrum eylemesin ya Rabbel Alemin. Tılafarda ahya mecalis var bütün yerde. Bir gündük burada biz sadu hazır olak alam belgeladuk. Bir meclisiyle bizde bu tevaba acıra şarikiyle bilise imam alı kutçuk adam da güldü. Fe Allah'tan isterim her kişinin acıran kabul eylesin. Azeliyenlerin ay kadim ehlil beyt. İnşallah acırarı makbuldü indi Allah-u Teala. و الله تان استلام دخ به رمضان خیر گنر علام نورجان قابل لاسن و به بلاد مز امن لاسن ان شاء الله شهدا لار مز رحمت لاسن و ممنونم سیزدن الله راضی olsun نه سوژی وار بیم گنچلار مز که امام علی اخلاق امام علی سیراسن امام علی نهجنی طبق لاسن بیم بگن لار مز والله اكيد بس امام عالن نهجنده يرسخ بلادمز هبله تقدميلر نغبا اوجي يرسخ يرشمان اوغ اهل بيتن ديار اوغ بردر راسنا بر جزء من عدهم يرشمان اوغ ازلارنا بس طبق لساخ درس لارنن تعلم لارنن اوغرن ساخ ان شاء الله تقدميلر بلادمز و استرام دغ امام عالق بليسز يعني يتم لارن داسيده شوق فاخر فقرامز وار اهل يرشنان حالة باكولنان kimse unutmasın fakir fukari inşallah belet tahı yoksul çoktu. Allah'tan istiyoruz bu eyyemlerde, bu Ramazan ayında, bu aze Hüseyiniyetlerde kader el imkan her kişi amelen kaddimlesin. Li ecil Seyyid-i Mevla-i Emir-i Müminin ve istiyoruz bu şebeplerden de yani tevacid ilesin bu azelerde استارق الله تاندق قابل لاسن بزدن اعمالمز باحسن القبول ان شاء الله جبرائيل فرياد ات گكدا عزا الهدي بتن جهان قن شغلاد سيح قارا بغلاد محترم seyircilerimiz ulaştık bu bölümün sonuna Allah kabul eylesin bu yaz seyircilerden Allah kabul eylesin sizden ikizlediniz bizi bu kadara kime. İnşallah her zaman sizinle o aziz seyircilerimiz kalın sağlıkla.